Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál FINANTIL halo aniversáriu ezisténsia ba dala 25 iha tinan ne'e. Serimónia aniversáriu ne'e ho tema Kbiit mak Ó-nia Matenek ne'e realiza iha Eskola Fitu Naroman Timor-Leste FINANTIL Aimutin, Dili, kinta-feira ne'e. Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál FINANTIL, Aniceto Berlelo, kontente tanba eskola refere konsege prodús ona timoroan matenek barak hafoin eziste. Alumni FINANTIL balu daudaun ne'e tuur iha estrutura nonu governu, no tinan ne'e FINANTIL halo ona tinan 25, no hakarak mellora kapasidade estudante sira oinsá mak bele sai ema matenek ne'ebé iha koñesimentu di'ak. Parte eskola mós iha atividade hanesan sertame, desportu, inklui kuda domin ba eskola ho responsabilidade. FINANTIL marka ninia istória foun. Ohin dia 5 de junho, tinan 2025, eskola ne'e halo ninia tinan ba dala 25. Kontente tanba istória, temi de kontente no marka istória tanba, ya, durante tinan 25, ami profesór sira fatin ida-ne'e, ami-nia siénsia ne'ebé mak iha ami transfere ba timoroan sira hanesan timoroan. I ohin realidade, ami-nia oan balu sai Sekretáriu Estadu Obras Públikas iha nonu governu. Iha tinan ida-ne'e, iha ami-nia aniversáriu, ami ho ninia tema dehan katak Kbiit mak Ó-nia Matenek. Ami hotu-hotu profesór sira hotu ne'e hakarak hadi'a ami-nia alunu sira, mellora ami-nia alunu sira. Kuandu iha atividade sira hanesan, fila lalais hanesan ami halo aniversáriu, ami halo sertame, halo atividade desportu para mellora sira. Enkuantu alumni FINANTIL atuál Sekretáriu Estadu Pekuária sente onradu no orgullu, tanba FINANTIL ohin loron diferente tebes ho pasadu. Uluk FINANTIL hasoru problema barak, maibé ohin loron hahú iha mudansa, no sei kontinua hadi'a an ba futuru ne'ebé di'ak liután. Nia rekoñese, timoroan matenek barak sai husi eskola FINANTIL, balu asume kargu importante iha instituisaun sira, ne'e tanba dedikasaun profesór sira-nian ba estudante sira. FINANTIL nian estrutura ba inan-aman, ba líder komunitáriu sira, ba mós sira reprezenta edukasaun nian. Iha oportunidade di'ak ne'e tebes, hanesan alumni ida, ha'u sente onradu no orgullu tebes katak eskola FINANTIL, ke bolu Fitu Naroman Timor-Leste, ne'e iha pasadu, prezente, agora daudaun la hanesan, diferente tebes. Uluk, ita hotu bele akompaña situasaun eskola ne'e grave tebes. Ita iha problema barbarak, haree mós ami-nia mentalidade, mas ohin loron la akompañamentu husi ita-nia amu sira, no mós madre sira, no servisu hamutuk ho diretór eskola sira. Oinsá mentaliza ita-nia estudante sira. Ne'ebé ami-nia mensajen ne'e, atu hatete de'it katak ha'u liután orgullu, onradu tebes, tanba husi sempre mak dehan, bainhira ema ida matenek, tanba iha mestre ka mestre ne'ebé matenek. Tanba husi sira-nia dedikasaun, transforma sira-nia matenek, liuhusi fahe koñesimentu sira ba alunu sira, inklui mós ha'u, hanesan agora membru governu ida. Reportajen Imaculada Tefa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.